Pesalome ya 79. Batho ba ba kgobegileng ba Modimo. Pesalome ya ga Asafe. Modimo ba heitane ba tsenye mo bosweng jwa gago. Ba itshepolotse tempele e boitshepo ya gago. Ba dirile Jerusalema marope-rope fela. Ditoto tsa batlhanka ba gago ba di file dinonyane tsa loapi go dija. Nama ya baitshepi ba gago ba e file dibata tsa naga. Madi a bona ba tsholotse jaaka metsi tikologong ya Jerusalema, mme go ne go se ope yo ba fitlhang. Re diregile nyatsego fela mo go ba re bapileng nabo, le tshotlego le kgobo mo go ba ba tikologong ya rona. E tla nna go leele go le kae Morena? A o tla galefela ruri? A lefufa la gago le tla tuka jaaka molelo? Tshololela kgakalo ya gago mo baheitaneng ba ba sa go itseng le mo magosing a sa bitseng leina la gago, gonne ba jele Jakobe, ba senya boago jwa gagwe. O seka wa repeletsa ditshiamololo tsa boraitsho mogolwagolwane. A boutlwelobotlhoko jwa gago bo re kgatlhantse ka bonako, gonne re koafetse thata. Re thuse Modimo wa pholoso ya rona ka ntlha ya tlotlo ya leina la gago. O re nnamolele, o re itshwarele maleo ka ntlha ya leina la gago. Kana baheitane ba tla buelang ba re, Modimo wa bona o kae? A pusolosetso ya madi a tsholetsweng a batlhanka ba gago e itsege mo baheitaneng fa pele ga matlho a rona. A pegelo ya bagolegwe e fitlhe fa pele ga gago. A bona ba ba tshwanetseng go swa ba lesiwe ka fa bogolong jwa letsogo la gago. Mme kgalo e bona ba re bapileng nabo ba go kgadileng ka yona, Morena, o e busetse ga supa mo dihubeng tsa bona. Mme rona ba re leng batho ba gago le dinku tsa bofulo jwa gago, re tla go leboga ka bosakhutleng, re bolela pako ya gago go ya tshikatshikeng.